Быйылғы һуңғы қыңғырау онлайн яңғырай. Күреуебезсә, Мурак башҡорт гимназияһы алдында әүәлдәгесә тантаналы линейка йыйылмаған. Ҡәһәрле вирус арҡылы бөгөнгө көндә барлыҡ сығарылыш кластары уҡыусылары был мәртәбәле сараны өйҙәрендә ҡаршы ала. Онлайн һуңғы қыңғырау нисек яңғырай икән? Мурак ауылының көньяҡ биҫтәһендә йәшәгән Юлай һәм Гүзәл Ҡыҙрасовтар ғаиләһендә икенсе ҡыҙҙары сығарылыш классында. Илүзә быйыл 9-нсы синыфты тамамлай. Бына электә беҙ шулай аҡ ҡына фартуктар кейеп йөрөй торғайныҡ мәктәпкә. Аҡ алъяпҡыстар, матур ғына итеп. Беҙ 6 апрелдән дистанцион уҡыуға күстек. Дәрестәребеҙ башлыса Zoom платформалары аша үтте. Беҙ инде ошо һуңғы ҡыңғырауыбыҙ, көтөп алған һуңғы ҡыңғырауыбыҙ булыр тип ышанғайныҡ, әммә ләкин бына ошо ҡурҡыныс афәт килеү сәбәпле инде беҙ өйҙә онлайн режимда һуңғы ҡыңғырауыбыҙҙы үткәрәбеҙ. Шуға ҡарамаҫтан, өйҙә үтһә лә беҙ бик тулҡынланабыҙ. Ул беҙҙең өсөн бик мөһим, сөнки 9 йыл көтөп алған һуңғы ҡыңғырауыбыҙ. Классташтары менән әлбиттә был эштә беҙгә ауырыраҡ булды, ләкин беҙ бирешмәнек, беҙ бергә булдыҡ. Ул йәһәттән инде беҙгә уҡытыусылар һәр яҡлап ярҙам итеп торҙолар. Уларға беҙ рәхмәтебеҙҙе ғүмерлеккә уларға рәхмәтлебеҙ. Улар 9 йыл беҙҙе уҡыттылар. Улар шундай белемле, алсаҡ йөҙлө. Улар беҙҙең үҙ шатлығыбыҙҙы үҙенеке итеп күрҙеләр, борсолоуҙарыбыҙҙы үҙ йөрәге аша үткәрҙеләр һәм уларға беҙ ҙур рәхмәтлебеҙ. Классташтарым инде Алла бирһә алда ла гел бергә булайыҡ. Беҙ бирешмәнек, бергә 9 йыл буйы бик дуҫ итеп уҡыныҡ. Был көн уҡыусылар өсөн генә түгел, ата-әсәләр өсөн дә тулҡынландырғыс. Сөнки беренсенән алып сығарылыш кластарына тиклем улар уҡытыусылар менән бер рәттә балаларын белемгә өндәп, тәртипкә өйрәтеп киләләр. Әйткәндәй, Ҡыҙрасовтар был юҫыҡта килешкәндәр. Беҙ икебеҙ ҙә уҡытыусы булараҡ, бына 6 апрелдән онлайн дәрестәргә күстек бит инде. Уҡытыусылар булғас, беҙ аңлап торабыҙ. Төрлө ваҡыттар булды, ауыр ваҡыттарҙа һуңға табан өйрәнеп киттек, Аллаға шөкөр. Өйҙә ҡыҙыбыҙ, иптәшем, 3 бүлмәлә өсөбөҙ дәрестәр бирҙек. Бөгөн бына ҡыҙыбыҙҙың һуңғы ҡыңғырау байрамы беҙҙең. Шуға бөтәбеҙ ҙә шатбыҙ, Аллаға шөкөр. Килеп еттек бына 9-нсы кластың финалына тип әйтәйек микән. Шул уңайҙан мин бөгөн сығарылыш уҡыусыларының бөтәһенә лә ныҡлы һаулыҡ, уларға Алла бирһә киләсәктә ҙур-ҙур уңышлыҡтар теләр инем. Уларҙы уҡытҡан уҡытыусыларға күңелебеҙҙән сыҡҡан оло рәхмәт һүҙҙәремде еткерәм. Һәм Алла бирһә, уларға киләсәктә матур, тырыш уҡыусылар насип булһын. Уларға ла ныҡлы һаулыҡ, Алла бирһә, шулай беҙҙе ҡыуандырғанға үҙҙәре лә ҡыуанып, йүгереп, йөрөп кенә йәшәргә насип булһын. Яҙҙың иң матур, йәмле көндәренең береһендә мәктәптәребеҙ үҙҙәренең ҡарлуғастарын, уҡыусыларын ҙур тормош киңлектәренә осора. Быйылғы уҡыу йылында беҙҙең төп мәктәптәрҙе 9-нсы кластарҙы 331 уҡыусы тамамлай. Урта мәктәпте 11-нсе класты 125 уҡыусы тамамлай. Бөгөнгө көндә уҡыу йылы тамамлана. Йыл алғанда мындай күренеш ошо билдәле сәбәптәр арҡаһында ошо форматта тәү тапҡыр уҙғарыла. Һуңғы ҡыңғырау байрамы дистанцион формала бөтә мәктәптәрҙә лә уҙғарыла. Ошо форсатынан файҙаланып, барлыҡ уҡыусыларҙы, уҡытыусыларҙы, ата-әсәләрҙе уҡыу йылы тамамланыуы менән ихлас күңелдән ҡотлайым. Йәйге көндәрҙә иҫәнлек, һаулыҡ, балаларға яҡшы ял теләйем. Инде сығарылыш класс уҡыусыларына алдағы ҡуйған маҡсаттарына ирешергә, тырышырға һәм алда торған имтихандарҙы яҡшы итеп үтергә теләйем. Ситләштерелгән шарттарҙа уҙған байрам сараһын ойоштороусылар ысын барлыҡҡа яҡынайтып уҙғарырға тырыштылар. Изге теләктәр, ҡотлауҙар, шиғырҙар, йырҙар һәм һуңғы ҡыңғырауҙар видео таҫмалар аша яңғыраны. Тик быйыл улар онлайн.